Taata tweshengyereze, ekitambo kyangye n'ekyanyu bisiimwe Ruhanga Tataitwe omushoboorozi wa byona. Mukama akyakiire ahabw'ekitiinwa kye, n'ahabw'okutugasira, n'ahabw'okugasira abamwikiriza boona. Ai Mukama, iwe owaatumire Omwana waawe omu nsi, twakweshengyereza yakiira emitoijo ei tukucookiire omu bi waatuhaire byona. Twakweshengyereza ogisiime ahabw'obufura bwawe, otweze eki twatukushaba turaba omu Kristo Mukama waitu. Amiina. Omukama abe naimwe. Mwimutsye emitima yanyu. Mukama Ruhanga waitu. Mukama Taata Orikwera, Ruhanga Omushobozi wa byona kandi ow'obutwire, buzimazima kitire kandi kirungi kandi eky'okutuhitsya aha kurokoka itwe obutoosha n'ahantu hoona, ahabw'okusiimira Omwana waawe Yesu Kristo. Manya hati omuriwe haaboneka kimurinkano eky'omurimo gwawe ogw'okweturengyera okutujuna. Ahabw'okuba Kigambo ku yaayemerera kuba naitwe, abeeremwa, abantu abatabaasa kuhonoka rufu, tibaaherera kuheebwa ekitiinwa ekitahwaho kwonka, beitu naitwe kyatuha okweteerana nawe omu muringo ogurikutangaaza, kyatureetera n'amatsiko g'okushemererwa n'okumereera. N'ahabw'ekyo ka tweteere hamwe na baamaraika n'abahikiriire boona tukuhimbise n'okushemererwa tugumize tuti. Ai Mukama, buzimazima niiwe orikwera, kandi okira obuhikiriire bwona. Twakweshengyereza oyohereze Mutima waawe aije emitoijo egi ehindukye etubeere omubiri n'eshagama ya Mukama waitu Yesu Kristo. Obu yaabaire arikuhayo amagara ge, akakwata omugaati, yaagusiima, yaagucwamu ebicweka, yaagabura abeegyesibwa be naagamba ati, Mumutoore murye mwena, manya ogu n'omubiri gwangye oguraheebweyo ahabwanyu. Yaakikwatsa abeegyesibwa be, naagamba ati, Nimutoore munyweho mwena. Manya eki n'ekikopo ky'eshagama yangye, eshagama ey'endagaano ensya kandi ey'obutwire, eraasheeshekye ahabwanyu n'ahabwa baingi, babone kusaasirwa ebibi. Obwo mukore muti okunyijukiraho. Eshagama y'omuhendo. Turi ibanga ry'okwikiriza. Nambwenu Tataitwe, twijuke okufa n'okusooka kw'Omwana waawe, nitukwongyera omugaati gw'amagara n'ekikopo ky'oburokozi, kandi tukusiime ahabw'okutwikiriza kuba haihi naiwe tukakuheereza. Twakweshengyereza n'obucureezi, itwe abagana mbere eshagama ya Kristo, tuteeranwe omu Mutima Orikwera. Ai Mukama, ijuka Eklezia ey'obugira ensi yoona, ogye okweyongyera omuri rukundo n'obumwe hamwe n'omuheereza waawe Paapa waitu Fransisko, n'omuriisa waitu Paulo Bakyenga na Lambert omuhwezi we, na boona abu waakwasize okuriisa abantu baawe. Ijuka na beene waitu abaaruhukire nibeesiga kuzooka, n'abandi boona abaafeereire omu mikono yaawe. Obaakiire, obataasye omu kyererezi kyawe, kandi otugirire embabazi twena, tushemere kubagana aha magara agatahwaho, hamwe na Mariya oshugaine nyina Ruhanga, na Yosefu iba, n'entumwa, n'abakiriire boona abaakozire eby'okunda okuhitsya na hati, tweterera nabo kukusingisa omuri Yesu Kristo Omwana waawe. Through him, with him, in him, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours, Almighty Father, forever and ever. Eiziina ryawe Obukama bwawe bwije. Ai Mukama twakweshengyereza otujune obubi bwona ote n'obusingye omu magara agu turimu. Reero turaije kwangira omu maani g'embabazi zaawe tugume obutoosha tujunirwe ekibi kandi tukingirwe akatabanguko koona obu tutegyereize n'amatsiko g'okushemererwa okwija kw'Omujuni waitu Yesu Kristo. Ai Mukama Yesu Kristo, owagambire entumwa zaawe oti, Naabatsigira obusingye, naabaha obusingye bwangye, tukweshengyereza otafa aha bibi byaitu, kureka ikiriza n'Eklezia yaawe. Ahabwa rukundo yaawe ogye obusingye n'obumwe, yemerera okategyeka obusingye n'obusingye. Obusingye bwa Mukama bube naimwe ebiro byona. Na rukundo mpango ka tutengyerane obusingye.